Hojik relief camp to chalo nungdang tang le leyo sak cha loraga tumdarak padane mama gi manakong dane pikraba ngang duna toribani ngai se ma akhoi bu karam kana yumda handoino nungti gi mamang dadi yumdu sanaram gane ba mai lamduda magi yumdu gi sumang da kaida mana baga sahi ahum phara abane ba handrise ada pikraba ngang duna hanga inemi ima akhoi bu karam kana yumda handoino khara pukak chawba angang se mamitane mayum mai tharaba mapa mama na makut sammaga mabo ason maduga sor thabet holaga chelak pan nomai maru marak tuda adugi angang duna mama da ningai toraga nungsi na hai base ima akhoi yum sawa ngamdong mandre da pale ponte ni mama na mamitagi mapi taba natana aduna my dear young friends mahi da kwai dai tang base Sangom su mahini tangi, khui su mahini tangi, chuhi su mahini tangi, na bagi thak bahidang mahi do du bok tang mane. Adu bune mahi mayam jidai kwai di tang base mittagi taba pigi mahi sine.